Eppure stanotte ce l'avete provato, eh L'altra Mariola è disonesta I soldi miei non si toccano Gli occhi che la calcio viva maceccata era mia Eppure i soldi dell'assicurazione sono mie Gli è chiaro? E se non è chiaro vi schiarisco la cervella con una fucilata Parra butta pigliangulo Questa è casa mia Prabbicata con le mani mie Pantone su pantone E voi ci abitate come all'albergo A gratis E senza cacciare una lira Opla Bello bello te zio Baciocconi Brrrr Io me lo bagnerebbe Bello Opla Opla Dolce Eh Ma che sei matto Ma io per sangue alla terza no Ma che sei matto E vattene Capirai per quello che te è costato Ma vada A che età mi votaste 5.000 lire si o no Eh Il milione è mio e nessuno me lo tocca Almeno dammene 3.000 Sfruttatori profittanti Dammene tu mila Se no come ci vado a cercarmi il lavoro a piedi Eh Ma che cerchi Che cerchi Tu cerchi lavoro E preghi la madonna di non trovarlo Eh E voi fatevelo Ah A te A te A te Sto aspettendo Sei in affetto Un momento Pozzo Nacid Ma io vi caccio da casa a tutti quanti siete Nacid I parienti so come gli stivali Più so stretti e più fanno mali Ah Volete di quattrina Ah Ciacatemelo pure voi Un occhio con la caccia viva si volete i soldi Oh Ti taglia bene Ah Ti taglia bene Ti taglia bene Ah Madonna quant'è tardi Maria libera Oh guarda che si fa bene ponte Dammene mila Dammene cinquecento Dammene cinquecento Ecco sono pronta Se arriva il tronvetto falla aspettare E come no Dammene trecento Aspettiamo mi sorelle Quella aspetta Uccelli Certo Almeno damme un bacino Ma la volete farvi di vita tutte Ma dire sta storia Ma che unisce l'è lì Questa è il ghiallo Ma è venuta l'arico Tu vieni a dire E' impossibile Perché via L'amore che ti è tramorta Te la motocicletta La motocicletta è in casa Si possono accendere tutte Ma io c'è la roba ammartellata quella vespa Sta qua gratis senza pagare una lira E manco il figlio mio E figlio a te Non è figlio mio Ma c'è figlio allora E lo domanda a B Domandala a quella zoccola che sei E' nato o no a dicembre E me Erano due anni che stavo in galera E' uscito a maschio Quella è nata dicembre a dicembre E' nato settimino E' nato figlio di puttana Io vi caccio di casa tutti quanti Anche pure stanotte ci avete provato a rubarmi i soldi E' Pure stanotte Oh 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 Vi caccio di i soldi Questa è la mia Vi non ho a non vi Una fucilata in gaba a tutti quanti Non sarà oggi, sarà un domani